Iwadan to mag-aramigo. Si Pay Narding, si Pay Berting, tapos si Pay Doming. Gabos ini, mga makibulagting ining tulong ini. Gabos? Oo. So tulo da mga pangga mag-aramigo, nabibihag da asindakan mahal na hadi. Sinugo da so tulokan mahal na hadi, sabi kan mahal na hadi, oh, Berting, Narding, Doming, dumumang kamo sa bukid. Oh. Magbalik ka mo digdi, maghanap ka mo duman sa bukid nin mga prutas. No. Pero aram ko na nga, di niya magising ang istorya ngayon. Malat ka mo, sa iba na mga to. Oto na, nagpatuya-tuy na, pasiring na duman mga tugang sa kalulukidan. Nagparahanap da sindanin mga prutas. Nagpara prutas. Naisip da kaso tulog garo nga mabuot ngayon hadi ang mahal na hadi garo pig tutugutan kita maghanap ning makakakanta. Inot da mga pangga na nagbalik si Pay Narding da ang nainot na nagbalik duman sa kahadian. May dara-dara da siya nga hinog-hinog dapat ing mga abukado. Sabihan na kan mahal na hadi mga pangga si Pay Narding. Oh, Pay Narding, tayo ka ang inot na nag-abot. Iyang mga pigpaharanap ko sa indong mga prutas, ha? Ipapasak iyan sa indo. Ilalawag iyan sa indo mga lusbutan. Ansi sa'yo man na mag-react ang mukha ng mga facial expression, halimbawa ngayon maghibi, mag-ngirit, isa'y man na mag-gibo ng facial reaction, pupugutan. Di si Pay Narding da mga panggayo na. Pig ko niya na da so abukado. Talagang pig didikit-dikit na. Yan ang sinasabi. Na-devirginize kang abukado. Diyo da nagkakahiribi na da si Pay Narding mga pangga. Makulog man talaga to. Sugo na da kan mahal na di. Kawal! Pugutan din Pinugutan da. Ladan. Umabot naman da mga pangga si Pay Berting. Iyon naman ang sumunod. Si Pay Berting da, garo da, sinuswerte da si Pay Berting mga pangga, taandara niyang prutas, baga daw, kurumbot. Kurumbot! Siniswerte man talaga? Siniswerte sa dito, garo kayang-kaya. Pag-abot naman sa mahal na hadi, sabi ka mahal na hadi, yan daradara mong prutas, ipapasak mo yan sa saimong kunyan. Sa saimong botlu. Botlu! Habang piga di-devirginize na da kang kurumbot si Pay Berting. Baga daw mga panggat, si Pay Berting daw nagkangirit. Nguminirit. Garo kinitik. Garo. Sabi kan mahal na di, si Pay Berting nagngirit. Mga kawal, pugutan Pugutan yan. Guraan. Guraan si Dodoy mong Berting. Guraan. Ngayon, pag-abot da duman sa langit mga tugang, nagkanumpungan da si Pay Narding, tapos si Pay Berting. Sabi ni Pay Narding, nagadang ka Pay Berting? Nahiling ko baga sa daradara mo, kurumbot, salit-salit bansa na kayo ito. Ano man ta? Pinugutan ka kan mahal. Kayang-kaya mo ito. Sabi ni Pay Berting, No. kan kawasa kaya pa di. Napangirit ako? Ano man kaya pa di nagngirit ka? Kawasa kaya pa di. No. Nangiling ko si Padi mong Doming. May darang lang ka. So langka pati mga pangga na pag tinubtob mo, naglalagatob na. Hinog na! Ang mga tunog pati kasulangka mga pangga, mapanaso! Dahil tanay istorya kung ano so nangyari kay Pay Doming mga panggata, hirap. Madidivirginize ang ang lotbu. Salamat kay Pading Dominic sa pagpadara nin istorya sa Facebook. Thank you so much! Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?